Alright? So kapag sinabi ko pong dilaw, sa gitna. Pero pag sinabi ko pong green, sa kanan. Alright? Ang red doon sa left. Alright. Gitna is yellow. Sa right nyo po is green. Sa left nyo po is red. Okay? Ready? Try muna tayo. 1, 2, 3. Pula! Red! English ba? May English ba dito? Oh no, it's okay. Yellow! Okay. Green! Yellow! Green! Red! Medyo wala ako. Kaya pala bumalik sa yellow, no? Yellow! Okay, very good. Pala pa kayo naman bawat isa. Hindi pa kayo panalo. Trial lang po yun. Okay. Okay, ganun po ha. Pero mabilis. Okay. So mabilis po tayo. Ang mauhuli po, tanggal po kaagad. Kasi medyo mahaba po ito. Marami pa po tayong games. Okay? 1, 2, 3, go! Red! Yellow! Red! Red! Oh! Wow, wala pa. Sige, pausap po ulit. Ayan. Dito na lang natin, igitna na lang natin ang maigi para pag lumagpas doon sa linya, out na. Medyo malaki yan, ha? Okay. Yellow! Yellow! Kailangan tumalon pa din. Alright? Kapag sinabi yellow, yellow. Pag red, red. Talon. Okay? Medyo jump po tayo. Red! Ulit. Red! Red! Yellow! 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 Green! Yellow! Green! Medyo matagal. Okay, Mitch, ikaw na bahala. Tatanggalin natin. Ganito. May mai-eliminate kapag mabagal. Okay? Yung nag-a-adjust lang dun sa harapan niya. Sige, pagbigyan natin. Mitch, ikaw bahala. Tatanggalin, ha? Sige, dito ako sa gilid. Ayan. Okay. Ready? Kailangan talon ng maigi. 1, 2, 3. Yellow! Red! Oh! Tito Frank, sorry. Red po. Oh, nakaharang yung paa. Tita naman, ba't may naharang kasi yung paa mo? Oh, ikaw pala may kasalanan. Pero si Tito Frank ang nakita sa camera. Alright. Kaya huwag kayo maghawak-hawak kasi may iiwan talaga. Nakita niyo nangyari kay Tito Frank. Yellow! Red! Green! Oh! Sorry, medyo malayo pala. Kasalanan ko yun. Yellow! Yellow! Green! Red! Ay, wala yun na naman. Sorry. Red po. Sorry po. Red. Ayan. Ay, medyo nahihirap doon sa likod. Yellow! Red! Yellow! Green! Red! Ay, layo na naman. Sorry, ako yung nalilito. Wait, Nino. Bawasan na natin. Napapansin ko, parang sobrang gagaling nila. Okay. Pahirapan natin konti. Pahirapan natin. Nakatalikod sila. Nakatalikod! Okay. Try yung color. Okay. So, memorize ninyo kung ano yung nasa yung yellow. Kasi sobrang gagaling. Okay, sige. Game. So, tatlong kulay pa rin to, Mitch, no? Again, red po, yung nandyan sa kanan naman ninyo. Kanan. Nasaan po yung kanan? Ayan. Ang yellow is nasa gitna. Ang green ay nasa kaliwa. Okay? Wala po. Ang lilingon po, out na po kaagad. Nasa red kayo ngayon. Ang lilingon po, out na ha. 1, 2, 3. Yellow! Red! Yellow! Green! Red! Sorry, ang hirap kasi nalang. Yellow! Green! Ayan, may nababawas na. Nakikita ko tumitingin dun sa bata. Apakagaling. Alright, yellow! Green! Yellow! Red! Oh! Yellow! Green! Ayun! Sorry po, pasensya na. Okay. Yellow!
Tatalon po ha. Wait, medyo nasa red na po kayo. Tingnan niyo po maigi. Medyo tabingin na. Usog po. Ayan. Alright. Red! Yellow! Green! Yellow! Red! Oo. Ma'am, pasensya na. Naiiwan yung paa natin. Hindi ako. Yun ang mahirap pag may humahawak. Sige, ilan na lang to? 2, 4, 6, 8 na. Yellow! Red! Oy! Sorry. Nakalimutan ni Sir. Yellow! Red! Yellow! Green! Yellow! Red! Yellow! Okay, ay kabisado pa nila. Okay, okay. Yellow! Red! Yellow! Green! Green! Ayun! Tito, asan ka po? Tito, parang ang konti na lang na hakbang natin. Yellow na tayo, Tito. Green po. Sige, pasensya na po. Ayan, usog po tayo ng konti. Okay. Yellow! Red! Red! Yellow! Yellow! Green! Yellow! Parang napansin ka si Marlon. Marlon, pasensya na. Napansin ka na ni Mitch. Sorry. Pasensya na. Nagbabawas si Mitch ng bibigyan ng pamasko. Okay. Yellow! Red! Green! Sige pa, green po. Yellow. Sige, yellow. Kasi nga tatlo po lang. Ayan. Sige, green po tayo sa green. Ayan, medyo, ayan, alright. Yellow! Yellow! Green! Ay! Nadala sa emosyon. Yellow! Green! Green! Ay! Yellow! Red! Red! Yellow! Green! Yellow! Yellow! Sorry, tagal si baby. Tagal si baby. It's okay. Ayan. Sige, dyan lang siya. Alright, sa yellow po tayo. Medyo gumita po tayo. Sorry. Okay. Yellow! Red! Yellow! Green! Yellow! Red! Red! Oh! Wala pa, okay. Asan ka na po po? Wala na pong colors dun sa lugar. Ayan. Okay. Nahihingal ka na? Okay, 1, 2, 3, yellow! Green! Yellow! Green! Green! Pasensya na. Nahuhuli tayo ng talon. Yes po. Ayan. Okay. Ilan na lang sila, Mitch? Tatlo na lang. Alright. Babawi ang Star! Grabe. Alright. Ilan na lang ba? Okay. Yellow! Magpatalo ka, William! Red! Red! Yellow! Green! Green! Yellow! Red! Sorry, sir. Ayan! Dalawa silang winner. Congratulations! Nalito si sir. Na out of balance. Ayan. Congratulations. May premyo kang cash prize. Okay. Congratulations. Alright, this time magkakaroon naman po tayo ng intermission care of Calix o Bidisa.